Yeah, um, first of all, uh, Madam Chair, uh, Mr. Chair, uh, colleagues, uh, thank you very much. Thank you for for the greetings. Uh, I'm sorry I was uh, late because I had an interview with a couple of uh, TV stations earlier uh, regarding it, another issue. But anyway, um, I would just like to say that we uh, really do appreciate, uh, Madam Chair, Mr. Chair, that uh, this resolution is being tackled right now uh, because it is of great importance. Um hindi po natin malalaman na hindi po tayo dito wala po tayo dito lahat ngayon kung uh, hindi po nawala si Mr. Uh, Michael Cataroha. And what was uh, kind of confusing and uh, uh, sad because even the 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 secretary of justice was not informed immediately Madam Chair. He was informed a couple of days later uh when he was missing. So My point right now, Madam Chair, is like uh, I just hope that uh, through this investigation, uh, to this uh, inquiry, we'll be able to find a solution and put an end to this ongoing problem of the new beloved Prison of our Bureau of Corrections. It's always like this. Every every new administration, problems come up at the Bureau of uh, Bureau of Corrections at BUCOR, particularly at the NBP. Every new president there's always a problem. Atraso At tayo, kahit panahon papo po ni Pangulong Gloria, may problema dyan. Panahon po ni uh, uh, Pinoy, panahon po na uh, dating PRRD, na ngayon uh, ni PBBM, there's always a problem. Seems like this problem is ongoing and it keeps on coming back. Kaya nga po, my question here is, is it still the, the Bureau of Correction officials running the Bureau of uh, Prisons? Uh, it seems like the pangkat, the gang gangs are running it right now and uh, it is it is so hopeless. Another point I want to, tell, to raise madam chair Mr. Chair, is okay we have a problem of congestion. so what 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 uh, solutions do they have I mean immediate um, uh, uh, and then long-term uh, solutions to these problems because uh, I believe, Kung sinasabing General Katapang na transfer of detainees is ang solution para ma-decongest. So habang transfer po ito, and I believe it will take months. So itong mga problem na ito, itong patayan na ito will continue, uh, General Katapang. Ito pong yung mga uh, quote-unquote parang tila sarap buhay na mga PDLs natin na may pera, the money PDLs because yung sinasabi po ninyong uh, conjugal visitations for one week ito po ay para doon lamang sa mga may pera na PDL. Yung PDL po na wala pong, uh, walapong pera, hindi po siya madalaw ng pamilya niya na for one week dahil wala pong kubol na marerentahan po si PDL. So, we, uh, I just want, siguro, Madam Chair, Mr. Chair, to balance equa, ikaw, nga equally. Kung po pwede isang PDL na may pera, yung PDL na walang pera, ay papwede rin na dalawin ang kanyang pamilya for seven days. Kasi visitation now, uh, Madam Chair, is seven days. Eh. Unlike before, it's only eight hours. Now it's seven days. So yung nakaka-afford po ng kubol ay pwedeng tumira ng seven days kasama ang pamilya. Another, Madam Chair, Mr. Chair, yung sinasabi na ordering food online, iyan po hindi naman ho natin of course kasama daw ho yun sa moral ika nga to uh yung uh, uh, uh right ng uh, isang uh, uh, PDL para ma-alleviate yung kanyang moral or something pero we also have to ask the question papano na lang po yung family ng victims ng uh, PDL na yon looking from the outside yung nakapatay sa asawa niya naka sa anak niya or somebody na nakagawa po ng krimen, uh, is in enjoying inside the Bureau of Corrections habang sila hindi na po nila kasama ang kanilang pamilya, ang kanilang asawa or anak dahil namatay na o naghahasa na nung PDL na nag enjoy po sa loob. What does, how does it feel for families of these victims, uh, General Katapang, seeing na yung PDL po ay nag enjoy sa loob, parang hindi po siya nagdurusa kundi eh, parang sarap buhay pa. Meron pa pong free wifi, fi uh, General Katapang, yung mga PDL. Maglakad ka raw po, Madam Che, Mr. Che, sa labas po ng walls ng uh, maximum security. Eh, Nag-aagawan po yung wifi signal. Lakad ka na ilang metro, sige-sige Sputnik wifi. Paglakad mo pa, BCJ wifi. Yung nga lang po may password. So kailangan member ka ng pangkat na yon. So all this po at saka they can, they can they can drink uh, they can uh, drink uh whiskey blue label they can drink uh XO they can uh, they they have concerts uh madam chair mr chair every friday night wala ho tayong problema pero dapat ho limitahan din natin ito po mga privileges parang sobra or kung meron man lahat po pantay-pantay lahat po ng pdl hindi lang po yung manit, kasi po yung blue label umaabot po yan allegedly 55 35 to 55,000 ang isang bote po ng isang blue label hojan dahil pinapasok po ng mga pangkat. Yun lang po sa akin. Sana po yung treatment natin kung bibigyan po natin ng karapatan para naman uh, ikang, sa welfare or or uh, moral ng uh, PDL, dapat po lahat yung mayaman at saka po yung mahirap. That's all, Madam Chair and Mr. Chair. Thank you po. Okay, for thank you so much, uh, Congressman uh, Rabbit uh, Tool, uh, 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 sorry pare, birthday mo. Yeah, nga. Aba, delikado tayo. I thought a while ago you were saying that you were not you were not going to give your uh, preliminary remarks. uh but uh still uh so uh thank you so much for that uh sponsorship speech you know uh for your uh house resolution number uh, 1136 so we will be proceeding with the um uh discussion proper madam chair so um i'll be uh starting the uh the questions before we uh, proceed to the um uh, to the members who wanted to um uh, to uh, interpolate our mga resource speakers and uh, siguro ang tanong ko lamang po muna kasi meron po akong nabasa ano uh, is it is this true uh, siguro kay ano muna kay superintendent Angie Bautista uh, ma'am Angie uh, Bautista you were uh, like text siya no are you availing the uh, assistance of a lawyer uh, yes mr chair kung pwede po sana Okay, so, uh, well, under the rules of uh, this uh, committee, Rule 13, uh, You are entitled to uh, a bill or the uh, help and assistance of a lawyer, but uh, we have to remind also your lawyer that uh, they have to uh, conduct in a proper manner uh, the uh, proper decorum as well. Otherwise, uh, with the presence of the quorum and together with the voting of these uh, members, uh, we can censure them or um, have a disciplinary action that entails uh, uh, throwing out of the room and or, or uh, censure so what's the name of your lawyer um uh, ma Bautista? botista Mr chair it's uh, attorney mauricio Ulep, sir. okay is he here right now uh okay uh, uh attorney you can assist the uh your uh your your witness uh, and remind him also that uh you'll you will be um uh assisting the witness on all uh her legal rights no Okay, you can sit behind the, uh, the witness, no? yung attorney. bay attorney? Andyan bay attorney. Ma, uh, can you kindly uh, stand up, the lawyer? If you don't have a lawyer, in accordance with our rules, we can provide you a lawyer as well. Actually, attorney Akop can, uh, can be your uh, attorney ka di ba? Attorney Akop. <laughs> We can provide the lawyer to uh, Superintendent Angie if you want to. Ah uh, okay, uh, I'm just kidding. Okay, ah uh, okay, uh, uh, we'll be proceeding with the del deliberation, no? Um, meron lang kasi ako nabasa and it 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 really worries me, you know? Um, because ah uh, during the uh, Senate uh, uh, hearing yesterday, ba or the other day? The other day, no? Uh, may nabasa ako din and And uh, I was able to read a news article sa Philippine Star. Uh, sa Philippine Star, uh, this was written by Ralph Edwin Villanueva noong February 28, 2020. And this pertains to the appointment of uh, Superintendent Botista. Bautista. Uh, dito po sinasabi that you were appointed as con confidential assistant. Is that right? Were you uh, appointed as confidential assistant by uh, DG Bantag? Yes or no? <laughs> An Mr. Chair, your honors, uh, appointed na po ako noon na ano po, uh, administrative officer 5. No, noong September nung inappoint ka ni uh, ni uh, DG Pantag. Ano appointment mo? Meron kang contract of service with Bureau noong uh, November 1, 2019. Ah yes sir Nung pong September 2019 confidential assistant po ako JO position po yun. Oh yeah, no, re remember you are under oath yes, ha. Huwag tayong magsisinungaling dito sa sa committing to otherwise uh, we will be citing you in contempt. Okay? So, okay, so noong September you were appointed as contractual employee. Is that right? Yes, Mr. Chair. Yes, and November 1 you were designated as the uh, superintendent of the uh, uh, CIW in Mandaluyong City. Is that right? November November po yata sir ako na appoint yes. na Wait wait I'm not asking about the appointment or uh, as administrative officer yet. Yeah. We will uh, come to that no. So what I'm asking you is after the appointments as a casual or a contractual employee as a confidential assistant you were designated and appointed as superintendent of CIWD CIWD. CIW Mr. Mr. Chair, hindi po hindi ka hindi ka na na designate as CIW superintendent hindi po ako na designate po nung contractual po ako as CIW hindi. hindi so meaning nung so... November 1 wala kang designation bilang superintendent ng CIW you are under oath remember this ah you are under oath pag nalaman namin nagsisinungaling kayo pakukulong ka namin dito Mr. Chair ganito po kasi yun no, wait, wait you answer me yes or no. May designation ka ng CIW, CIW as superintendent. Yes, sir. Meron oh, po okay. ako. Okay. So, Pero, meron ka designation. Anong date? Hindi ko po matandaan, sir. November 1, 2019. Yes, Andito na, ang human ito. resource ng, ano, ng, ano, ng uh, Bucor. Andito ba? Bucor. Sino ang ating, ano? Sino ang ating uh, uh sa human resource? Remember, uh, ano, uh, we have to remind all the resource speakers to uh, please uh, answer correctly. Otherwise, we will be compelled to do something that you will not like. Okay, Sige. Uh, human resource, sino? please uh, uh, state your name and your position. Human resource. Tapang, sino human resource, we are calling them at the holding center. Can you researcher? kindly uh, call yes. the, you know? Oh, Okay, while. while we are uh, waiting for uh, for the human resource superintendent and g ako dito sa news article no ako nagbabase ako sa veracity ha, ng Philippine Star and the uh, reporter si Ralph Edwin Villanueva, kasi at stake yung kanyang reputation dito sa pagsinabi mo na nagsisinungaling siya ibig sabihin siya may mali at ikaw ang tama and that's the reason i wanted to be verify this uh, news article na na na, na, na lumabas at According to dito sa sa article na to, November 1 ka na appoint bilang CIW Superintendent. And and that what I wanted to confirm. CIW ka ba nang ng, uh, uh, superintendent ka ba ng CIW nung November 1 nung 2019? Yes or no? Yung date po kasi sarang hindi po ako sure kasi po uh, na desig na appoint muna po ako. Kailan kung... ka pumunta ng Mandaluyong? Kailan ka kailan ka nagsimula ng iyong panunungkulan bilang superintendent ng CIW? Nung pagkatapos ko po sir ma-appoint na administrative officer 5. So, meaning nung ma-appoint ka no November 11 sa personal uh, sa personal selection board no November 11 according to this. November 11. Ah, na-appoint ka. So meaning doon ka lang nagsimula. Yes, sir. Yun po. Okay. November 1, hindi ka nag-assume? Hindi po ako nag-assume, Hindi ka na-designate bilang superintendent? Hindi po, sir. Eh. Sigurado ka? Yes, sir. Okay. So nagsisinungaling tong si, siya, uh, uh, tong Philippine Star? Kasi po, doon lang po ako pwedeng i-designate, sir. Eh. Kasi po, bawal And po then, yung... what I'm trying to say is kung na-designate ka through official document ng, ng human resource. Tawagin yung human resource para malaman po natin. Okay. General Bantag, yes. Oo, panahon ni General Bantag. Huh? And the, the reason why we're asking this because merong gray area to eh. And we will be asking the DOJ. DOJ, uh, you said the Deo, Deca, Deo Marco. Uh, Hello, nabasa ko dito, during the time of Justice Menardo, uh, he was questioning yung omnibus rules on a um, appointments and other human resource action in relation to civil service uh, manual and the memorandum circular that they issued on 2017 precisely on the issue of a contractual employee no being designated in a position overseeing and supervising career official and being a casual appointment si uh, si uh, Angie and supervising a regular employee That's constitute an unlawful designation, and that's the reason why we we we, we have to find out to pare the truth out of this. Because in the first place, if she was designated as superintendent of CIW, that is unlawful. and all the emoluments emulum, and all the salaries must be brought back Mr. to the treasury. May I yes, Mr. Wait, wait a minute. So I'll be asking the uh, DOJ. DOJ, anong, ano ano nga uh, What are your findings about this, uh, Mr. Chair? Uh, yes, sir, during the, the Senate hearing, it was raised by one of the senators, and uh, to be honest, I was not aware of that uh, of that situation, Your Honor. In fact, I had to send a text message to the uh, secretary of the uh, of uh, S.O.J. Guevara, and we were able to find that letter, um, Mr. Chair. It's dated uh, November four. Uh, okay by so the what's the letter all about can you kindly give us the copy and read it right now okay uh, your honor it's uh, digital but I'll, ha I'll have the original physical copy submitted to this committee today your honor um, the november 4 letter coming from the secretary <clears throat> former secretary guevara says if I may be allowed to, to read your honor the whole thing. Go ahead. Uh, okay. uh, you said. It's just three paragraphs. Uh, dear Undersecretary Under Bantag, we write in connection with your request for the confirmation of Special Order number no. 901, dated 29 October 2019, relative to the designation of retired um, Senior Inspector Angelina Lumba Bautista, former employee of the Bureau of Jail Management and Penology, as officer in charge of the Correctional Institute for Women, Bureau of Corrections, Mandaluyong, effective November 1, 2019 pursuant to the revised 2017 omnibus rules on appointments and other human resource actions aurora civil service commission uh, CSC, Memorandum Circular Number no. 6, Series of 2005 and MC Number no. 26, Series of 1997. Please be informed that the designation of personnel applies only to employees holding permanent appointments to career positions. Considering that retired Angelina Bautista does not hold any appointment or a career position, this department hereby negates the confirmation of Special Order Number 901 dated 29 October 2019. Please be guided accordingly. Signed, Minardo Guevara, Secretary. Okay, so with that, uh, Superintendent Aji, it's uh, uh, so clear, no? What the uh, DOJ was saying and confirms that the uh, this uh, article that was written by uh, by Pillstar uh, constitute the rightfulness of their claim. Now you're claiming that you have uh, assumed your designation after your appointment as Administrative Officer Five. Now you're claiming, na nanagsisingol ang DOJ. Dal November 4 yung kanilang claim na sinasabi nila na unlawful yung iyong assumption as superintendent of CIW and you were appointed as administrative officer 5 on November 11, 2019. So Angie. Mr. Chair, can I answer? Go ahead. Hindi po kasi ako na-appoint na correctional noong pong October. November pa po ako na appoint at nag-assume po kasi nga po Correct. kumuha po Correct. sila ng kumuha po, sila ng, uh, kumuha po sila ng legal opinion from DOJ. Ngayon ko lang po kasi sandali, na sandali, sandali. Uh, nililito mo. Okay? Nililito mo kami. Yes. September sinabi mo you were appointed as casual as confidential assistant. And yes. after that you were designated on November 1 2019 as superintendent of CIW, then nag-convene ang personal selection board and you were appointed November 11, 2019. And that's the reason why I asked the OJ. And November 4, they took action by written, uh, uh, writing a verbal comment and saying, citing Rule 4, Section 9 or Section 13B7 ng Civil Service and Memorandum Circular Series of 27 saying that contractual are not allowed to fill up plantilla position. Kasi, alam mo, na-encounter ko yan eh. When I was the mayor of City of Santa Rosa, we have a problem of our casual being designated on a plantilla position. This is not allowed. Why? Magkakaroon ng demoralization. Yung structure ng ating mga organization. And that's the reason why nagkaroon ka ng demoralization yung ating bureau official. And that's the reason why maraming nagbibigay at nagsasubmit sa amin ng different kind of evidence pertaining to your appointments and to the action that you have taken doon sa Bucor. Pumasok ka bilang casual employee, then you were appointed as superintendent ng CIW. Tarak mo yung boat eh ng organization eh. It causes demoralization. At yan ang iniiwasan ng civil service. And I invited the civil service commission. Unfortunately, hindi po sila dumating. And I wanted to confirm this section 4, rule 4 ng kanila pong uh, memorandum circular. And now, ang tanong, uh, DOJ. DOJ. Yusek. Considering yes, that the... Uh, designation is unlawful. Unlawful dahil nga contractual siya. Tapos alagay mo siya sa isang um, plantilla position. So what are the remedies? Uh, Mr. Chair, as far as the, uh, the Department of Justice is concerned, we are only exercising administrative supervision over the Bureau of Corrections, which limits our powers um, under the Uh, uh, admin code. Admin supervision shall not extend to uh, our supervision. Does not extend to um, appointments and other personal actions. But I believe, Your Honor, that uh, that might be a problem in terms of the the provisions under the the C S C rules, Mr. Chair. And that's the reason why we wanted to find out uh, the truth about this and uh, ask the Civil Service on their uh, on their uh, uh, memorandum circular precisely after that. that she was appointed as um, superintendent. Uh, she was appointed as administrative officer five, right? Uh, superintendent Aji. Yes, Mr. Chair. And, And then President. after that, I uh, namawala si uh, General Bantag, nagresign ka rin.